Ashabi ve etbaihi ila yevmiddin. Jê tê behskirinê tarîf tê kirinê vir da dibin wê de tînin ew vî evî ewha vet xera dikin ewha ye xera dikin ewha nîne xera dikin welhasil dibin û dibin di qaydê teyrê Enqayê navê heye gewrî tune ye. Nav heye dibê teyrê Enqa zamanla wexta Hezretî Mûsa de ku darka zavê çê dikirin miştika pê ve datanîn wala min dî mirîşka jî pê ve datanîn çê dikirin nava wan tije dikirin çer dikirin ya xwe de xavî pê ve datîn nizanim welhasil sebî bûm yanî min dî wisa çê dibû. Îca wê gavê teyrê Enqa dihat zavaya dibir bûkê cî da hişti. Hezretî Mûsa miracaet kirin, Hezretî Mûsa lê nifir kir, navî heye gewdê wî tune ye. Şimdi ev heyûna jî tî awa ye. Nav heye gewde tune ye. He? Qeydê vekiriye. Tamam nav heye gewde tune ye. Em wîsa bû. Îca me got ev heyûla di pêşiyê de la texlu an suretin wan surê ku lêrî bû jinekî surê di jî nexaliye ve keyfe la wela bide en yekune îmma maa suretin tucibu qebûlel înfikakî wel iltiamî ve teşekkulî bi suhule ew bi usr ew maa suretin tucibu imtinaa qebûlî zalike ve kullu zalike gayru muqtadil cürmiyetî. İca hat got ve kezalike la bidde lehu ji hamilê re yanî ji gene heyûlayê naqse ji gene heyûla çi lazim e min îstîqaqî mekanîn ew wed'î müteayyîneynî müteayyîneynî lazim e ji heyûlayê re ji îstîqaqa mekankî yanî xwe pê ve bigire mekankî xas veya ew wed'in xasî yan mekan ya wed ew her du jî müteayyîneynî qebûla te'yînê yanî hema wisa normal ninin yanî mekan jî bellî û wed'a ku ji bo çi be ew wed'e jî bellî yanî cinsî nîne nev'î nîne şexsî ye yanî muayyentî şexsî ye. Ve kullu zalike gayru muqtadil cirmiyetil ammetil müştereketi fiha. Tamamê viya jî yanî îstîqaqa mekanê xas û muayyen wed'a xas muayyen ev ya bi xwe jî efendim muqtadiyê cirmiyetil amma ku müştereke di tamamê sureta da cirmekî wisa gewdekî wisa cisekî wisa naxwaze. Yani cisekî umumî naxwaze. Yani biçî ku îstîqaqa mekanê xas wed'a xas de demek ki erd ji wî bû wexkî şexsî û bû şexsî ji umumiyetê derket ji umumiyetê derket ji cirmiyet cinsiyeta amma ku müşterekî fiha ye îştîrak wê cismiye cirmiyetê de heye ji wî derket. Peki ew ê kayya çi bibêje? El cismu yemteni'u en yexlu'a anil eyni evil wad'i. Cisim İnca tu hatî ser şerhê ne wisa? Em hatin ser şerhê. Ê te jî ne şerh e. Erê bise ez bibînim. Deqekî. Ewa ku min doşan de li reqema sisiya li binê sisiya bine. El cismu el cismu yemteni'u en yexlu'a anil eyni. Ew wê de dixwînî ne wisa? Em wê de dixwînin. Eynî wisa. Tamam. Ev ê kitêb heta pir rast e. Ava ku ana destê te de ye. Erê. Wel cismu yemteni'u an yexlu'a anil eyni evil wad'i. Yani ji mekanê eyne ji bo mekane. Û wed'a wî jî tiştekî bellî ra datînî ji bo tiştekî bellî û mekanê bellî. Ku ji mekanê belî, ji ciyê wet'a mewdû'ulehîkî bellî ku xalî be memnû e. Erê. Ve yemteni'u en yekûne fî cemî'il emkînetî ve ala cemî'il ewda'î. Erê. Û mimtene e el cismu yemteni'u ji eynê û ji wet'ê ve yemteni'u en yekûne cism fî cemî'il emkînetî. Ew cismekî di her ciya de dibe. No. Ew ala cemî'il ewda'î ser tamamê wet'a be nabe. Erê. Ê pekî ji eynî û ji wet'ê ne xalî. Ji tamamê emkîna be mene û li ser tamamê ewda'a be mene. Pekî îca cism ey çawa be? Îca wê li hewa be, wê çawa be? He? Min got ew ê li hewa be, wê çawa be? Feîzen cismiyetuhu cismiyeta cismê cismiyeta cismê aha teqtedî en tekûne fî makanîn ew wed'în geyrî muteayîneynî. Cismiyet bi xwe cismiyeta wî dixwaze mekanekî û wed'ekî hema her du jî ne belî. Ku cism be gere wisa be. Cismiyet umûmî ya. Umûma cismî evî dixwaze. Peyda ê te ku ana ku tu ku te go te go la bide lew min îstîhaqî mekanîn muayyenîn xasîn ve wed'în xasîn muteayyineyn te xas xas go. Erê ku her du jî mueyyen bin. Her du mueyyen bin û xas bin. Îca wext gire mueyyen û tu dibêjî esasê cismiyeta cismê teyînê naxwaze. Çima naxwaze? Ha cism. Ev ya û ya ji hev du ê ayrî bike zanî. Ev ya ji hev du ev ya cism e mutlaq cism e. Ew tiştê ku em behsa heyûlayê dikin ew heyûla ku yanî cismiyeta wî em dibêjin ew wet'a wî mekanê wî ev ya tev xas in mueyyen in yani. Yani wekî ku bibê heyûla cism e ama cismê mutlaq nîne. Ewsa bibêje, ewsa tiştî wisa dibêje. Tu ketî ku da çûyî Seyda? Tisanî. He. Tebîetê wî mekan û wet'a mueyyen dixweyne. Ama cisim ku mekan û wet'a mueyyen dabe newsa ye. Memnû e yanî. Belê. Yanî fî mekanîn ew wet'în geyrî muteayînîn. Ha. Îzen wexta ku ewha be cisim yextese bi mekanin wed'in muteayyineyn teqdiha tebîetu ala ma seyecû feîzen la yexlu kullu cismin amma yeqtedî îstîqaqe kulle îstîqaqe mekanin xasîn ew wed'in xasîn muteayyineynî. Erê. Wexta ku kullu cismin yecibu en yextese bi mekanin muayyen ve wed'in muteayyen ku tebîetê wî ewha bixwaze, wê gavê tamamê cisma ne xalî ye, kullu cismin la yexlu ema yeqtedî îstîqaqe mekanin xasîn, ji wî mayê ku dixwaze ku çi dixwaze îstîqaqa mekanekî xas ya wed'a xas ku her du jî mueyyen ji vana xalî nîne. Wezalike ev îqtîdaa îstîqaqa mekanê xas wed îqtîdaa îstîqaqa mekanê xas binê di vir de îqtîda heye ha. Îqtîdaa îqtîdaa îstîqaqa mekanê xas wed a xas wedalike li suretîn ğeyr cismiyetil ammetil müştereketî. Ev ya. Ji bo sûretê min ê, ji bo wî sûretê ku am e ranîna, ji bo sûretê xas e dixwaze. Ji bo sûretê ku cismiye xeyrê cismiyet li ametil muştereke ew cismiyet li ama muştereke ne ji wî re ye, ne ji bo wî ye. Ne ji bo wî ye. Yanî ku bêje wekî ku bêje ji bo xusûsiyetê ye. Belê. Kema merre. وإنما لم يقتصر على المكان وجعل الوضع قسيما له. ولا بد من استحقاق مكان أو وضع. Yan ew yan ew. Ne wala hatta bi ewê kiriye. Yani bu awê jî nîne. Yani her du nîne. Ya ew e ya ew e. Her du jî nîne. وإنما لم يقتصر على المكان وجعل الوضع قسيما له لئلا يصير الحكم جزئيا. Ji bo ku ku gota mekanê xas ê wed ev min ji ber derket ku gota wed e mekan ji ber derket. Rast. وإنما لم يقتصر على المكان وجعل الوضع قسيما له لئلا يصير الحكم جزئيا فإن الجسم المحيط بالكل ليس عنده في مكان وهو لا يخلو عن وضع معين. Ew cismê ku muhîtê bi her tiştî ye li cem wî leyse indehu fî mekanîn. Cem wî di mekanekî dîne nîne û hema ji wed'a mueyen jî nexalî ye. Yanî ew cismê ku temamê ecsama tê de ne. Ana mesela Quran dibê kî wesî'a kursîyu semawatî wel erd e. Û dibê kî di heqê kursî de dibê bê wekî ku kursîkî ku tu bavêjî çolekî yanî kursî li qarşî erşî wisa bi çûçik tê. O hal de erş mihîtê bi her tiştî ye. Erê. He? Erê. Erş bû mihîtê bi her tiştî. Em li ser vî düşünce bibin. وإنما لم يقتصر على المكان وجعل الوضع قصد لئلا يصير الحكم جزئيا فإن الجسم المحيط بالكل ليس عنده في مكان. Ya andî di mekanê de nîne ew dervayê mekanê ye. وهو لا يخلو عن وضع ama di binê wed'ê de ne di mekanê de. Yani jina wed'ekî heye ama mekanekî tune. Çimkî wexta ku di mekanê de lazim tê ku ew mekan jê mesdir be. Ê ev ya jî mihît olduğuna göre de me mekan jê biçûktir e. Yani ew mekane ji her tiştê re tişt mekanî wî nînin yani. Mekan jê Wet awî heye. We'lem evî bizan enne suwere textelîfu bi'tîbarî atharîha. Suret degiş dibin li gorî eserê xwe. Enne suret textelîfu suret degiş dibin bi'tîbara esarî xwe. Tamam. Eserê ku ji wan sureta çê bibin li gorî wî suret li gorî wan in. Fel muqtediyatu lil keyfiyatî Ewan suwerê ku keyfiyata dixwazin keyfiyet. Şekil, şekila Keyfe çawa? terza, erê. He. Ke suhuletî qebûlil înfîkakî we usrihî ne wisa? Yani tiştê ku madê ku sivî bin ew ya ji hevdu qetandinê rehet dixwaze û ev ê ku ca hê zehmet dixwaze wekî ku mesela eczaê sert. Dibin ama zor e dibin. Yani gerek testerê te hebe, tefşoyê te hebe, birekê te hebe, nam çi te hebe hebe. Tekûnû minasibeten lil keyfî. Ew sûretê ku bi îtîbara eserê xwe giştê dibin ê ku muqtediyê ji keyfê bin wekî ku înfîkak û rehetbûna înfîk îltîam û filan jê re rehet e jê re zor be evana dikevin binê keyfê. Dikevin binê keyfê. Wel muqtediyetû li îstîhqaqil emkînetî Ew ê ku muqtediyê ji bo îstîqaqa mekana re ne. Ew munasibetun lil eyni. Ewana jî ew jî munasibê ji bo eynê ye. Belê wisa. Eyne li ku? Keyfe çawa? Keyfe çawa? Ne were? Eyne li ku bû mekan, keyfe çawa? Ne were bû hal. وهكذا في سائر الأراضي. Wekî keyfiyeta û muqtediyê lîsa û emkîneta wekî wan e jî eredê din. وتحقق كونها مغايرة وتتحقق. نورا. وهكذا في سائر الأعراض. تحقق كونها مغايرة لتلك الأعراض. ياخذ وهكذا في سائر الأعراض. أو نقطة ولا ها؟ وتحقق وتحقق كونها مغايرة لتلك الأعراض أذى دقيق. وتحقق كونها مغايرة لتلك الأعراض تحقق كونها مغايرة أن كون الجسم بحيث يستحق عينا هو غير حصول ذلك العين. يعني أو جسم أو عين جاب عيننا. مقوكي بنرى والمقتضية لاستحقاق الأمكنة هي مناسبة للعين. تمام. وهكذا في سائر الأعراض سائر الأعراض جي اف اكو مقتضي للكيفيات وأويكان مستحقش بو كيفية اكو مقتضي بو استحقاق أمكنة مناسبش بو عيني راه أعراض جيبو يوا. يعني حقق جري أبا تفهم كرني الحاصل. إيه؟ تمام. تحقق كونها مغايرة لتلك الأعراض. كونها وانكو مغايرة أعراض التحقيق تشتكن أن كل جسم بحيث يستحق عينا هو غير حصول في ذلك العين. يعني تحقق كل جسمكم مستحق عينية نورة يستحق عينا هو حصول في ذلك حصول بكم مستحق عينية معناه كدوي عيني ده. إيه. ومما يوضح ذلك أو تشتكي فيها أتشتك ومما يوضح ذلك بقاؤها في بعض الأجسام ومع زوال الأعراض نورة بقاؤها في بعض الأجسام أن كون من تحقق كونها مغايرة لتلك الأعراض بقاؤها أعراضها في بعض الأجسام ومع زوال الأعراض وتقل أعراض شاجي طامة مسكنة والمقتضية لاستحقاق الأمكنة مناسبة مغايرة لتلك الأعراض أو أن كون الجسم بحيث يستحق عينا هو حصول في ذلك العين وأما يضيع ذلك بقاؤه في بعض الأجسام بقاؤه ومع زوال الأعراض فإن السبب المقتضي لسهولة تشكل الماء ولرد إلى مكانه الطبيعي ووضعه الطبيعي باق عند جموده أو إسعاده بالقصر أو تكعيبه والحصر. إذا دبي مما يوضح ذلك أبي كوي بيانا ما تشتمع açıklama dike yani hakikaten em jerdû bên qetandinê û ji keyfiyeta û ji bo keyfiyetê û ji bo emkîn istihqaqa emkînetê تحقق كونها كون جسمية مغايرة لتلك الأعراض. جسمية أعراض مخالفة. تحقق كونها مغايرة لتلك الأعراض لأن كون جسم دکوه جیکی جیرا وضعکی چربه جیرا مکانکی چربه آدبه جسم نوکا عرضه یا أن كون الجسم بحيث يستحق عينا هو غير حصول في ذلك العين. İştiqaqa wî ya eyniyetê husula eyniyetê re degişike. Wa ma yudî'u zalike çik beyana vî dike beqauha fi ba'dil ecsamî ma'a zewalil a'radî. Beqa ev demîra beqauha re jê bar çiweşê min çûyo. Beqa belê. Kewnu ve teheqqu kewniha eva eva racî bal ev kê racî bal heyûl evanî ne. Ve teheqqu kewniha ew kewniha demîra wê racî bal çi baye? Racî bal cismiyetê va seyda. Ê ew e ev ya jî ew e beqa wa beqa cismiyetê. Ma yû zalike beqa wa cismiyet dimîne cismiyet Fi ba'dil ecsamî ma'a zewalil a'radî. Erê. Çawa çêbû? Hinkî eradê wî derin cismiyeta wî dimîne. Mesela erad degiş dibin, sürekli degiş dibe. Erê. Tahakkuk kewniya mugayiret li tike ve ma yudu zalike beqauha beqa cismiyetê fi Beqa seyda beqa e'rada nabêje. Ama behsa e'rada nekiriye ki. Ma'a zewalil a'radî seyda. Bak cismiyet dimîne û tevî ku erad derin jî. فإن السبب المقتضي لسهولة تشكيل التشكل المائي مثل هو بيان وجدك عين الصحيح إن وما يوضح ذلك بقاؤها بقاء جسميته و دهن كي جسمها دا جسميت دمينه و أعراض داره. Ew reng minî ew zelîk min zelîk jê darin degiş dibe dikeve tiştî ka mesela wekî çi ve mimma yudihu zalike fe inne sebebel muqtadi li sureti teşekkülil ma'i Sebebê muqtadiyê ji bo rehetbûna ku av şekillenmiş dibe. Yani dibe buxar, buxar dibe av, wisa ye. Dibe hewa, We le reddî îlâ mekanî tebîî û redda avê bal mekanî wî tebîî ve cane ku dibe hewa caneke ku dibe av ewa we wed'î tebîîyî we wed'î tebîîyî we mimma yuhbîhu zalike fî ba'd l-îslamî fe inne sebebe baqîn inde cumûdihî we inde îs'adî bil qesrî. Sebebê ku muqtediyê ji bûna Sihûleta teşekkula mayê ye. Can bibe av, can bibe hewa, cardin bibe av û here redle îla mekanî tebîî ku here hewayê mesela. Fe inne ew sebebe ew baqîn dibe xeberê ya. Ve wed'î tebîî a fe inne sebebel muqtedî li sihûletî teşekkulil maî ve li reddîhî baqîn înde cumûdîhî. Wextê ku yani av ê hişk dibe yani dîsa ew sebeb heye ku car kadinê dönüşmiş yani dönüşme özelliği kayıp nekiriye ha. Ew îsadî bil qesrî wexta ku îcar ku dibe hewa. Belê. Ew tekeubî wexta ku mesela îcar aqmîş dibe mesela li xwe vedigere. A vana nika çi ji me re dide belîkirinê? Yanî ku ew cismiyeta wî na ev eradê wî degiştibin. Eradê wî degiştibin belê. Belê. Wel fadilü şarihu yanî fadilê şarih Belê. Wel fadil şarihu ewrede aleyhi şikuken minha kesireten. Fadilê şarih warid li ser misenifê hinkî şek gelek ji wan şeka me çend heva bibêj. Belê. Ev namê hinka bibêj. Mîna ji wan şikûka ye. Enne istinade ihtilafil a'radi ila suveril muhtelifeti yektedi istinade suveri eyda ila gayriha minel umuril muhtelifeti. Belê. İstinada ihtilafa a'rada bi bal suretê muhtelife ve. Belê. Mesela. Ma avê kir hewa, hewa kir av, avê kir cemdandin, cemdandin yanî bûz, bûzê cardine me helan kir av, me kir hewa awa. Erê. Vana. Dibê kî îstînada îxtîlafa arada bi bar suwerê muxtelîfe va ev îstînad yeqtedî îstînada suwerî eyda îla xeyrîha. Îstînada suwere ku bikin bi bal xeyrî arada va minel umûrîl muxtelîfetî. Yanê? Yanî piştî ku tu îxtîlafa arada dikî bi îxtîlafa arada îstînad dikî îxtîlafa arada bi bar siwera va ev îxtîlafa arada bi bar siwera va dixwaze îstînada siwera jî bi bal xeyrê siwera arad tiştê muxtelîfe îstînada siwera jî bar hingî tiştê di va. Belê. Yanî sûretê avîtiya wî, sûretê hewatiya wî, sûretê cemdanîtiya wî, sûretê germbûna wî degişik degişik bikî ya. Belê Seyda. Belê. Fe in usnide ihtilafu suweri fil unsuriyati ila ihtilafi isti'dadatin fi maddetiha el müştereketi bihasebi suweri sabiqati Ve fil felekiyati ila ihtilafi qewabiliha fil mahiyati qîle felime la yecuzu istinadu ihtilafil a'radi ileyha min geyri tevassuti sureti. Belê. Eger evî îhtiraza awakî bê kirinê, îxtilafa suwera di unsuriyeta de, Nasir av û ax û ba û agir in. Erê. Îxtîlafa suwera di unsuriyat de bi bal îxtîlafa îstîdada di madda wan a miştereke de ye. Yanî ew îstîdad seyda ew qabiliyet ew yetenek tê de heye di madê de loma ku tune biya nedibû. Eger bê îsnadkirinê Îxtîlafa suwera di unsuriyata bi bal îxtîlafa îstîdada di madda wan a miştereke de bi hesebî suretî sabîqetî bi heseb suretê berê û wefîl felekiyatî û bê îstînadkirinê îxtîlafa di felekiyata de jî îla îxtîlafî qewabiliya fîlmahiyatî Îxtîlafa qabiliyeta wan di heqewka wan de heqîqeta wan de ewa heye gek tiştî awa bê kirinê qîle felîme la yecûzû îstînadû îxtîlafîl madem ku di enasira de û di felekiyeta de di enasira de îxtîlafa suwera bal îxtîlafa îstîadeta û di felekiyeta de jî îstîdada neware Bi bal îxtîlafa qewabila wan di mahiyeta de çima necaiz e îxtîlafa e'rada bi bal wan ve min xeyrî tewessutî sûretî. Îxtîlafa suwera di enasira de bi bal îxtîlafa îstîada maddê. Neware. Bi hesab sûretî sabîqe di felekiyet de bal îxtîlafa qewabiliyeta wan di mahiyetê de ya ê bê gotin çima nedurist e îstînada îxtîlafa e'rada îleyha îxtîlafa e'rada jî îleyha bi bal sûreta va min xeyrî tewessum bi bal Enasir û felekiyat da ve enasira ve. Bê tewassuta sûret. Yanî bê wasita sûretê jî em bêjin bira îstînada îxtîlafa e'rada jî bi bal enasira ve bê bê sûret. Ha, bê sûret bira ew jî biguhirin. Ew jî bira çima ne durist be? Bira ew jî durist be. Awel cewabu enhu. Cewab ji pêş vê îhtîraza eger usnîde îxtîlaf suwerî fil unsuriyatî îla îxtîlafî îstîdadî fî madetî el muşterekî bi hesebî suwerîl sabîqe we fil felekiyatî îla îxtîlafî qewabiliya fil mahiyatî felîme la yecûzû îxtînadu îxtîlafil ewaridî îleyha bi bal felekiyat û wana va min xeyrî tewessutî suretî bira ew jî degiş bibin el cewabu enhu ma merre Min beyanî mugayiretil e'radî ve mabadîha ve îmtînaî tehassulil cismî. Munfekken an tilkel mewadi ve sairil ehwalil mezkureti. A cewab ev. Cewab ma me re derbas bûye ev ya. Ew jî ku çi bû? Min beyanî muxayiretil e'radî ve mebadiya e'rad û mebadiyê e'rada wana muxayir in ji çi re? Ji sûreta re. Cisma re muxayir in çimkî e'rad li wan peyder dibin. Ew li e'rada peyder nabin kî. Erad li wan peyder dibe. Ew tiştek bi di wan de çêbibe di erada de çênabe. Yanî e'rad û ecsam ji hev muxayir in ya e'rad û sûret? Ê sûret jî sûrê ecsam e birê min. Erê ya. Welca ma mara min beyanî muxayiretil e'radî ve mabadiha ve îmtînaî tehemmulil cismî munfeken an zalîkel mebadî ve sairil ehwalil mezkûretî û îmtînaa tehessula binê ma mara min beyanil muxayiretil e'radî ve mebadîha Mebadiyê erada ve îmtînaî tehessulil cismî munfeke an zalîkel mebadi. Û cism ji wan mebada biqete ew memnû e. Û ji wan ehwalê naqete, ji wan ehwalê dinêk wê dinêka ku mesela înfîk wesl e, fesl e, înfîkak e, nan çîk e, evan tiştanêka cism ji van îşa naqetin. Ama erad diqet. Yanî ferqê dike navbeyna cism û eredê ya. Ne xwe dike navbeyna erad û ecsaman de. Ha. Dike navbeyna cism û eredê ya. Nake navbeyna cism û sûretê. Yanî ewana ji cismê yanî ku cism ewan teşkîlata ewan degişika tê re çêdibin ewan degişika na lazim e ku ew kê de jî di ereda jî çêbibin. A mesela jî ev a. Fe in sumiyet tilkel mebadi'u ba'de wudu'i ma teqeddeme Eger sumiyet tilkel mebadi'u ba'de wudu'i ma teqeddeme bil keyfiyati fela mudayiqete fi tesmiyeti. Eger ewan mabadi'ê cisma Mebadi'ê cisma ku ewan maddê wan filan bêvanê wan in. Ewan mebada ba'de wudu'î piçik piçik me got me zahir kir. Em tesmiya wan mebada bikin bil keyfiyatî. Navî em keyfiyat deynin. Yanî mebadi'ê e'raba? He. He? Mebadi'ê cisma. Ha. Mebadî cisma. Ve în summiye tilkel mebadî mebadî cisma ba'de wudu'i ma teqeddeme mebadî wan bil keyfiyatî fela mudayiqete fî tesmiyetî. Di tesmiye ev di mebadî mebadî cisma em navî keyfiyetê deynin zehmetî tê tune. Yanî em mebadî a ra bibêjin keyfiyet. Mebadî cisma em keyfiyet ew bi keyfiyeta wî bibêjin. Halbûkî hê nek biye keyfiyet ew bibe keyfiyet ema ji ewila bên keyfiyet. İla enne yenbagî en yunsebe ileyha tamam mı? En yunsebe ileyha Tehassulul ecsami enwa'an. İla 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 ennehu yenbagî en yunsebe ileyha tehassulul ecsami enwa'an ve surudul ve sudurul a'radil mezkureti en en yunsebe ileyha tehassulul ecsami enwa'an tehassulul ecsami ve sudurul a'radil mezkureti en yunsebe ileyha tehassulul ecsami Enwa. Tehassulul enwa'an Yani bi bal mebadi ava tehassul ecsami ev ecsam ku hasil dibin bal van mebadi ava bal van keyfiyet ava enwa olarak hasil dibin. Ve sudurul a'radil mezkureti. Ve van eredê hanê ji ku jê peyder dibin, ew jî çeşit çeşit Yenbagî peyder bir dibin. defa Seda tefadel ke. İlâ ennehu yenbagî en yunsebe ileyha bê nisbetdayîn bi bal van ecsam'a va en yunsebe ileyha tehassulul ecsamî husula ecsam'a nev'en. Enwa'en, enwa'en. Enwa'en, enwa'en. Ve sudurul a'radil mezkuretî û ewana jî ve leysetil istidadu velel mewadu keza. Ha. Ve leysetil istidadu velel mewadu kezalike. İstidada istidad û mewad ew ne wisa ne. Ne wekî çi ye? Ne wekî keyfiyetê ne? Ne wekî keyfiyetê ne ha? Ne wekî keyfiyetê ne. Ha. Fe in sumiyet tilke mebadiu ba'de vudu'i ma teqeddeme bil keyfiye vel a'radil mezkure bil keyfiyeti fela mudayiqete. Evet. Fe in sumiyet tilkel mebadiu ba'de vudu'i ma teqeddeme bil keyfiyati fela mudayiqete fit tesmiyeti ila ennehu yenbagî en yunsebe ileyha Yani em Tehassul nisbet ecsamî. evuna en yunsebe ileyha tehassul ecsamî hasilbûna ecsama em nisbet dikin bi van mebadi ava bi van keyfiyat ava ev ya enwa olarak a ve sudûr e'radil mezkûretî ve sadirbûna van eradê mezkûr jî em nisbet dikin bi bar keyfiyat ava ew jî enwa olarak a. Ve ama ve leyset ve leysel istidadatu ve mewadiu kezalike. Ve leyset ve leyset ve leysetil istidadatu ve lel mevadu kezalike. Erê. Wana tehassul ninin yani. Erê ya. Ewana ewna. Bes e ya bu. Bes e. Walla bes e. Esalakum Allah xeyrên kesîra. Xwedê xêra te mezin ke.